ka puilano chini haste ni joto lukurong no kha kamya phari ani kaisi koimung chini joto sikla chalai rok जों थानसांगै जों chini dofani bagui जों ma wansuglainai tang himale जों dabo nugui tongo election gana phagyang gana जों kaisa party bai kaisa party bulai layo phiaba जों nok kaisa nok bulai lai masklayo bo जों nok kaisa nok case relai case kalai masklayo abo beleno chaya जों nok kaisa nok thanjangui जों corrupted system ni against जों fight kanen jorase जों nok kaisa nok wala lai tongnani joraya abon bagui जों joto chini hasan sikla rok जों thansa mangnai जों o bulai toklaina जों ma khibilainai tang himale जों nok kaisa nok bulainani joraya जों thansa khlai जों chini hasteni chini Tiprasa joto leader rong sabui जों thansa khlaiयै जों corrupted system ni against fight kanen jorase abon bagui जों ma wansungnaय जों joto Tiprasa leader thansangै जों chini bobagrani bisingti khlaiयै जों gobini bisingtै krakni bisingti khlai जों fight khaiयै जों saljak koplai ti kraknai abon bagui जों jora kaham leader mani tongo je leader chini bagui saktharui samung khlai tongo obongkha chini hasteni bobagra haidi जों joto Tiprasa leader rok जों thansa khlaiयै जों corrupted system ni against जों fight khlainai जों saljak koplainai chini bobagrani bisingtै abon bagui जों khoroksano belekino kha kaham hamjaglaiयै borom laiयै suba laiयै जों salja krakti koplainai engkai abon bagui जों ma wansungnaय जों nok kaisa nok bulai lekha engkai baksa corrupted leader tongo borok se chini bulai mani phanno eba phaidanawi political power na hawi borok sakni bagisme wansugui samung khlaio chini dofan bagui mungsa khlaiya abon bagui जों jora leader kaham leader mani tongo जों joto leader thansangui जों salsa o corrupted system ni against fight ke जों koplainai omonani kasarmung tongnai chini hasteni joto sikla rokno engkai paithago जों o bemar hamya corona virus ni kati tongna bagui kami amchai rogo जों joto chini lukurongno जों hojak khlai ma toninai tei bazar sojaro thanglai ju khlai thani bo office rogo thangtani bo जों gari gora kathani bo जों joto hojak khlai ma tongnai khoroksa subalaiman bisingtui जों o hami bemani katilai ma tongnai omonani kasarmung tongnai chini hasteni joto lukurongno bagui jotono kaham kwrwng tongdi tei sak khayalai tongdi।